kibi taaciplete. Olar aqqında tarif etmege başlasaq, aftalarca bizim subetimiz bitmez. Medeniy Qırım yañı proyektni sizge taqdim ete ve urf, adet aqşamını sizge köstermege istey ve birinci bizim aqşamımıznıñ serlevası, Söz kesim. Demek, öz yerleriñizde güzel ve raat oturıñız, biz başlaymız. Hayırlı haber, oğulları kelin taptı. Ep beraber olar kelinniñ ailesine söz kesmek içün yol tutalar. Keliñiz baqayıq, bu tedbir nasıl keçe? Demek, saba kiyevniñ evinde azırlıqlar. Qızım, qave ya da şay alayıq? Ana, bizge qudalar kelgende neni ketirdiler? Qurabiyenen qave ve bir altın bilezlik. Biz de şöyle bereyik. Sabriye, sen ne bizni masqara etmege isteysiñmi yoqsa? Körsinler, bizim jenihimizniñ qorantası qızğanç degil. Ayda, anam, aytqanıñız olsun. Anam, ne içün elleriñiz qaltıray? Biraz eyecanlanam. Seni aqayğa bergende raat-raat otura edim. Şimdi ise nervalanam. Vay, zaldan anavı qırmızı paketni ketirçi! E, patırdamañız tavuqlar kibi, Alla-alla! Maşşalla saña, maşşalla, tek sen laf eteceksiñ, tek sen aqıllı. Biz sabadan başlap bir odadan ekinci odağa çapqalap yüremiz, başlarımız endi aylandı, sen ise oturasıñ. Melya, sen nasıl laf etesiñ mende? Sus dedim! Ana, baba, ne qasevetlenesiz, a? Olar qasevetlensin, baqıñız nasıl oğluñız bar, kiyev bala zur da. Öyle raat olursıñmı? Öyle raat olursıñmı? Alla-alla, Avlekim, sen asılında enişteñe telefon açtıñmı? Körersiñiz, kene keç qalır. Sabriye, belki maqayını almayıq? Baba, neden? O bizni kene masqara ete. Zato tınçlıq olmaz. Tak, vaqtımız az, yigirmi daqqa qaldı, yür. Ana, ya meyva alacaqmızmı? Ebet, ketir, ketir. Aha, ğaliba er şeyni aldıq. Peçenye, parvarda, kök çay. Anterni ise nişanğa qoyarmız. Aydı. Vay, az qaldı unutmağa, tizana cibergen pomidorlarnı da almaq kerek. Añlağanıñız kibi, kiyevniñ qorantası endi azırlandı ve evden çıqa. Adetlerimiz yıllar devamında deñişe-deñişe zemaneviy oldılar, amma eñ esası, olar qaldılar. Belli olğanı kibi, evelden söz kesimge kelgende bir ilvannı ketire ediler, adet üzre altından. Başqası şart degil. Demek, qutular, meyvalar ve sepetler, bular episi endi nişanğa ketirile ediler. Şimdi ise qorantalarımıznı özüni güzel taraftan köstermek içün büyük-büyük bahşışlarnı ketireler. Kene de tekrarlanırım, bu şart degil. Bu vaqıt ise kelinniñ evinde ğam-qasevet. Qızlar çapqalaylar, oğlanlar er vaqıt kibi raatlar. Bilesiz, çoq laf etmeycem, şimdi er şeyni özüñiz körersiz. Anam, ekinci çorabımnı tapmayım. Qızım, nervalanma, seniñ şeylerine kimse tiymey, yahşı qıdır. Vay balam, men qarbabanen 20 yaşında tanışqan edim. Onıñ güzel bir adeti bar edi. O er kün maña birer üçer bir qırmızı gül ketire edi. O güllerin yapraçıqları bugünki küngece eski defterlerimde saqlanılğan. Babam romantik eken. E. Daa nasıl romantik? Bizge romantikniñ keregi yoq. Eñ esası aqay olsun. Edip, aytma öyle, Kaden er vaqıt yanımızda olmaz da. Doğru anan ayta, oğlum. Qız qardaşım da birisini sevmek, sevimli apay olmaq, balalı, çağalı olmaq istey. Anam, yavlığım qayerde? Çolpa. Qızım, anañ kompyuter degil de, er şeyni öz aqlıñda tutmaq olamay. Yahşı qıdır. Ana o eski sandığın üstüne baqsa, anda olmaq kerek de. Alla, alla! Ana, baqsa, Ne anda bar ki? baq, ana, ATR, STS, STB. Cafer aytqan edi, kerekmi bu sputnik bizge, er bir şey baqmaymız. Babamızğa televizor olsa, başqa bir şey kerekmey. Ya men endi ne yapayım? A o siznen aş pişirem endi. Pişir, pişir. Aha, şimdi. Qızım, Adil öz qorantasınen söz kesimge kelgen künü aqlında qaldımı? Amma da bahtlı ediñ. Leniyemiz de bahtlı. Anam, sırğat aqayımı ya da kerekmey. Kene keldi, Allah! E, ebet canım ki, anañ o söz kesimine özüniñ eñ dülber anterini, güzel bezeklerini kiygen edi. E, işte. Men bellesem, şu bezeklerden bizge kerek yoq. Yarın o birsi kün bizge aytacaqlar, Biz şu bezeklerni sizge satın berdik, bağışladıq. Keregi yoq. Allağa şükür, imkânımız bar, özümiz satın alırıq. Kene başlaysıñ? Başlayım. Samsalar azırmı? Baqayımçı. Daa yarım saat kerek. Anam, Baba, anam, baq, bu anter yaraşamı? Pek dülbersiñ, qızım. Adamğa oşadım. Ay, ğaliba keldiler. Tez ol, rejim kelinka vklüçön. İşte musafirlerimiz keldi. Bazı kelinlerde rejim kelinka tek böyle tedbirlerde çalışa, başqalarda ise bütün ömür böyle. İşte bilmeysiñ nasıl kelin saña tüşer, bu tek toydan soñ açılır. Barmı bir selâm? Selâm Dostlar, kendiñiz köresiz, bizim vatandaşlarımız episi farqlı. Er kesniñ öz tabiatı, areketleri, çizgileri. İşte farqlı olsaq da, çeşit adiseler bizni birleştire. Ve bizim bugünki tedbirimiz böyle adiselerden birisi. Vitaşka, selâm aleyküm! Selâm aleyküm, Vitaşka! Selâm aleyküm! Haydi, yahşı! Kene de selâm aleyküm, o qadar bayram bizler içün. Ay, aytmañız, bizler içün da. E, quvançlı bir kün, hoş keldiñiz bizim evimizge. Ay, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Bu er şey, koneçno, yahşı. Biz toy-moy aqqında laf yürsetecekmizmi ya da yoq? Böyle şeñ ve güzel oturıp, soy-sop olacaq qorantalar sözleşeler, şaqalaşalar. Esasen, enişte şaqalaşa. Bu, bizim eniştemiz. Enişte er bir tedbirde bar. O, böyle körüşüvlerni daa da şeñ yapa. Enişte olmasa, er kes ağızlarına qave toldurıp oturacaq. Aysa, Uzbekistandan qayerdesiñiz? Biz, Seydamet, bilesiñ, Fergana vilâyetiniñ Kakkan şeerinde yaşaymız. Oho! Mına, 91 senesinde endi mına Qırımğa qayttıq. Amma bazı soy-soplarımız endi elbette ki anda qaldı. Allaya çoq şükür, mına, ana-Vatandamız endi. Ay, yahşı. Ya siz özüñiz Uzbekistanda qaydasız? Bizler bilesiñiz. Minaret titrer Toqta, aromatный çay беседы бурные, Голоса друзей свадьбы шумные, Вспоминаю я любимый. Aha, Samarkand. Doğru, Samarkand. Bilem, bilem, anda bir dostum yaşağan edi. Kim ya? Enver Qasapçı, bilesiñmi? Enver Qasapçı! Evet, bilemiz Enverni. Bizge bir zakonный, bir taze-taze skidkalarnen etlerni sata edi. Maşallah, maşallah. Pek taze. Şerifiniz hayırlı olsun. Ay, sağ ol, sağ ol. Ber bir qaveçik maña da. Yoq, var, yardım et. Ay, sağ ol. Ayda, bismillah. Buyurıñız. Buyurıñız. Endi sizler cenkten evelsi qayerde yaşay ediñiz? Mına bitamızğa bu sual endi. Ay, yahşı. Güzel sual berdiñ, oğlum. Aha. Biz Aqmescit rayonınıñ Beşik köyünde yaşaymız. Oho! Amma da dülber yerçik. E, Aqılında. Öyle güzel yerçik edi. Aha, aha. Onıñ aqqında pek az belli. Uverina, siz bu köy aqqında bir şey eşitmediñiz. Может, bilemiz? Eşitmediñiz. A. Bu, o Alma özen yanında yerleşken edi. Oho! E, bu özenniñ içinde mına böyle balıqlar yaşay. Mına böyle? Predstavlâyte? O, predstavlâymız. Predstavlâymız. Şimdi de yazıq bu kölni yer qalmadı. Anda zapovednik bir şeyler yaptılar edi. A, aydı. E, ana, qasevetlenmeñiz. Vaqıt keçe, er şey deñişe. Allaya çoq şükür, mına anda Vatandamız. Qısmet olsa, elbette ki, toylar da yapacaqmız. Leniye, samsalarnı baqsın. Ya siz özüñiz qaysı köylüsiz? Biz, bizde mına eki taraf birleşti, bilesizmi, menim qorantam Bağçasaraylı, apayım qorantamı Kezlevli. Baq, Kezlev, şunday aruvce. Elbette, er kes öz yerini maqtamağa seve, abla. Öyle işte. Azbarıñızda bitirilmegen, e? E, tek ara qaldı, az qaldı, qısmet olsa yaparıq, ora qaldı, eñ esası, Aa, yaparıq. yahşı aysa. Baba, bu elbette pek yahşı, amma bizim kiyev balamızğa bir sualim bar, Ablâkim, aslında nenen oğraşa ekensiñ, zenaatıñ ne? Bilesiz, asıl zenaatım yoqtır. Doğru ne? Çalışmayım bir yerde. Tatar toylarını alıp baram. E, şimdi bizim halqımız öyle bir çoq evlene, qasevetlenmeñ, uşsız oturmayım. Azbarıñıznıñ soñunda teplitsalarnı kördim ğaliba. Ne saçasıñız? Adet üzre sebzeler, pomidor, hıyar, öyle işte. Satmaq içün degil de, özlerimiz içün. Satmaysıñız, e? Yoq, aysa qızıñız böyle işke alışqan eken, bizim de küçük bir ogorodımız bar. Aslında bir oğlumız bar, balalıqtan oña ana-babanıñ yanında olmağa ögrete edik. Apayı olsa, qısmet olsa, olar biznen bir evde yaşacaqlar, siz razısızmı? Elbette ki, razımız. Mına, bizim de balamız bar, oğlan balamız. Qısmet olsa, apayın tapıp, inşallah, elbette ki, biznen yaşacaq. Sağ oluñız. Bizim halqımızda nasıl aytalar? Büyüklerge ürmet. Bu, koneçno, er şey yahşı. Siz qaç dane toy yapacaqsıñız? Bir, eki, üç tarafmı? Seydamet, bizim soy-soplarımız çoq. Elbette ki, eki taraf yapayıq. Oo, bu zor olacaq. Baba, qudalar, men bellesem toyunıñ keregi yoq. Bir nikâh qıldırıp yaşasınlar. Öylemi? Edip, biz özümiz qararnı çıqarırmız. Aysa, toy raqısız, şarapsız olsun, yavaş-yavaş kendi adetlerimizge qaytmağa kerekmiz. Kade, men saña aytam, içmege istegeni içer çaynikin ketirin. Kstati, mümkün olsa bir çayçıq ketirin, Qızım, çay. kel. Çünki qızım yapar, qızım da yapar. Ay, yahşı, yahşı. Ya bir büyük toy yapsaq daa da yahşı olmazmı? Bu ekinci toy yerine kelin-kiyevge maşna alırmız. Yoq, yoq, arqadaşlar, endi evel-ezelden eki taraf oldı, kelin tarafı, kiyev tarafı. Öyle de olsun, maşnalarnıñ soñ alarlar, qısmet. Ay, yahşı. Mına böyle vatandaşlarımız yavaş-yavaş adetlerden çetleşeler. Bizim maqsadımız, olarnı coymamaq. Büyük olmasa da toynı yapmaq kerek. Şimdi vatandaşlarımız borclarını alıp büyük-büyük toylar yapalar. Bu şart degil. Eñ esası çevrege eki yaşnıñ birleşmesini köstermek. Aslında ne vaqıt yapacamız? Men bellesem, eger de toynıñ keçirilmesi belli bir şey endi olsa, toynı küzde keçirmek. Çünki, birinciden, er kesniñ vaqtı olur, ekinciden, er kesniñ parası olur ve avası cılın, suvuq olmaz, toy içün pek lâyıq. Maşallah, o qadar babasına oşağan. Men bilmesem, sentâbr ayında yapsaq yahşı olurmı, öyle? Biz razımız, cavun da pek calmay, küneş de qızdırmay. Aysa, sentâbr soñunda yaparıq. Aysa, alıp barıcılarnen, çalğıcılarnen oğlumız özü laf eter, öylemi, Ablâkim? Ebet, ebet. Bu sebepten siz qasevetlenmeñiz, meni dostlarım bu zenatta çoqusı buluna. Kelip yahşı etip toyumıznı yaraştıracaqlar. Nişannı aysa sentâbrniñ başında yaparmız. Toydan bir afta evelsi yapsaq yahşı olur, men bellesem. A, maşallah qudalarımızğa cenksiz keliştik işte endi, e? Böyleliknen eki taraf kelişti. Eñ esası, enişte aytqanı kibi, cenksiz keliştik. Endi bütün yaz çalışıp, toyğa ve maşnağa para cıyacaqlar. Bundan soñ ise baqarıq, kelinka rejimi qalacaq ya da kelinimiz deñişir. Endi er şeyni muzakere ettik, ğaliba. Men bellesem, yavaş-yavaş turayıq. Yolumız uzaq, ayıq bar. Bir duacıq da oquyıq. Duacıq oquyıq. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulid ve lem yekun lehu kufuven ahad. Amin. Amin. Allah ülkemizge sağ-selâmetlik, Amin. tınçlıq, muabbetlik bersin. Amin. Vatanımız güllesin. Amin. Gençlerimiz bahtlı olsun. Amin. Toylarımız çoqlaşsın. Amin. Kök yarıq olsun. Amin. Ölgenlerin canlarına bizim dualarımız da tiysin. Amin. Sağ olun. Çoq sağ olun. Vay, qabaq başım. Ne oldı ya? Toqtasana. O, bu apaylarda. Az qaldı unutacaq edim. Men yaşta canım, kel yanımızğa. Baq, qızım, baq. Tezden sen qorantımıznıñ azası olacaqsıñ. Bunı er vaqıt hatırlamaq içün biz saña bu altın küpelerni bağışlamaq isteymiz. Seniñ güzel qaverengi közlerine pek yaraşır. Begenmeseñ, lombartqa tapşırarsıñ. Begenmegen quda olsun. Hadi hayırlı olsun, bereketli tırışqan tileymiz. Çoq sağ oluñız, sağ oluñız. Sağ oluñız. Apay, bar ol, Vitaşka, sağ ol. Böyleliknen birinci qısım keçti. Soy-soplar keliştiler, er şey aqqında sözleştiler. Endiden soñ nişan merasimni teşkil etmege kerek, bu ise daa zor olacaq. Amma bizim halqımız er şeyge küçni tapar. Nişan aqqında daa çoq bilmege isteseñiz, Medeniy Qırımnıñ haberlerini qaçırmañız. Bu aqşamğa oşağan tedbirni mıtlaqa teşkil etermiz. Şimdi ise men bütün artistlerimizni sanağa davet etmege ister edim. Dostlar, sizler içün bu aqşam Susana Halapova, Naile hanım, Seit Mambetov, Edik Emir, Muslime Ablâkimova, İsa İsmailov, Leviza Abdullayeva, Sibiya Abibulayeva, Üsein Cabarov ve Ablâz Girey iştirak ettiler. Elbette ki, müellifimiz, alıp barıcımız Hatice Ametova.